Centrafricaine, Centrafricain, molenge ti Be Afrika. Ngbonga 7:30 ti bi so alingbi awe. Mbi ita ti mo, babâ ti mo, ata ti mo, Fidèle Gouandjika, so mbi yeke ministre conseiller spécial ti gbia ti kodro, laa mbi ga ti tene na mo na kete ngbonga na lakui so, na poko ti tënë so ande fade mbi yeke gue titene mbi za télévision ti Centrafrique en direct si mo lingbi titene mo baa. Centrafricaine, Centrafricain, ala hinga ye so awe? Iri ni ayeke masque so si ayeke za na hon ti mo, na yanga ti mo, titene mo kpe na kobela ti coronavirus. Mbi tene tënë na ala lani na ya ti acours magistraux mingi na ndö ni. Mbi baa li ti ala akiri agirisa daa. A-ita ti mbi, amolenge ti mbi, a-ata ti mbi, ababâ ti mbi, amama ti mbi. Masque so adoit ti duti na yanga ti ala, na hon ti ala, na ndo so kue ala yeke gue daa. Wala mo yeke na ya ti taxi, wala mo yeke na ndö ti moto, wala mo yeke gue na ya ti gara, wala mo gue place ti kua. Me mo yeke gue na kete kodro ndali ti gbalukuma, masque so adoit ti duti na hon ti mo tongaso. Mbi mu na ala merci. Li ti ala agirisa ti yu masque so pepe. Li ti ala agirisa ti sukula maboko pepe. Tongana mo so mo yeke na moyen si mo wara gel hygiénique hydroalcool so, fade zo abara mo, wala li ti mo agirisa si mo bara zo, wala mo gbo poignée, wala mo gbo portière ti voiture, wala mo gbo poignée ti da ti hôpital, wala ti place ti kua ti mo, fade mo peut titene mo sara na maboko ti mo titene mo kpe titene mo mu kobela so. Parce que tongana mo mu kobela so, mo peut ti mu na mama ti mo. Tongana mo mu sida, mo peut mu na mama ti mo ape. Parce que mo zo mo peut lango mama ti mo ape. Tongana mo mu sida, mo peut ti mu na molenge ti mo ti koli, na ita ti mo ti koli, wala na molenge ti mo ti wali ape. Parce que zo apeut ti lango na molenge ti ya ti lo ape, mo peut lango na babâ ti mo ape, na mama ti mo ape. Mais coronavirus, tongana amu mo, mo peut ti mu na babâ ti mo, mo peut mu na mama ti mo, mo peut ti mu na koya ti mo, mo peut ti mu na camarade ti mo, mo peut ti mu na ndeko ti mo, mo peut ti mu na agba ti azo. Si fade azo so alingbi ti wara kuâ na poko ni. Tongana ala wara kuâ ape, ala yeke dépenser kota nginza titene ala soigner na tere ti ala. Mais yoro ni e de ti wara ape. Mbi yeke tambula na ya ti ville ti Bangui, mbi yeke baa fadeso azo ayeke yu masque ape. Nyen? Mbi yeke baa fadeso aye so ayeke za devant ti aboutique la wala devant ti amagasin so, même azo ni so ala fadeso ala yeke za ni encore ape, ou aza ngu ayeke na ya ni ape. Parce que azo ayeke sukula maboko ti ala encore ape. Alingbi na magasin tongaso ngbii asigi ti ala mu lege ahon. Ambeni atene non, mo ni yeke na gel ti ni na ya ti voiture, fade gue ni sukula maboko ti ni na ni. Mais mo yeke londo na ya ti voiture ngbii ti gue na ya ti, mo londo na ya ti magasin ngbii ou na da so mo gue daa so ti gue na ya ti voiture mo. Mo peut titene mo koto le ti mo, mo peut titene mo koto hon ti mo. Ambeni apeut ti yoro ti ala même na ya ti hon ti ala sans que ala hinga. Mo peut titene mo baa mbeni kâ mo tene aïe. Mo tene ti mo kanda mo mu coronavirus mo gbu ka so mo za na yanga ti mo. Mo gue ti li voiture titene mo sara na ti ti mo so, trop tard, kanda ali na go ti mo. Baa na tere ti kodro ti e so, na Congo Démocratique, na Congo Brazzaville, na Cameroun, na ambeni akodro ti amunzu so ala li confinement encore ngangu. Parce que a-Covid-19 ni so ala commencé ti changer. Et puis maladie ni ayeke ga ngangu ngangu. Donc so tongana paludisme agbu e laso, awara mbeni yoro so ngungu ni akiri achanger. Hein? Sorte ti paludisme achanger, baa Covid ni acommensé ga tongaso. Fade e yeke kui gbani. Et puis so ayeke sioni mingi. Ni laa mbi mu ndembe so titene mbi tene na ala, il faut ala sara hange na Covid-19. Gbia ti kodro amu yanga na ministre ti santé. Parce que na ya ti la loi ti 2021 so aza kota nginza ndali ti soin ti Covid. Gbia ti kodro amu yanga na ministre Somse titene asara commande ti avaccin. Parce que akomanse ti vacciner azo na ya ti ambeni akodro nde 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 awe. E doit ti ngba ti e na ndangba ni ape. E doit ti ku si wala tene Centrafrique ayeke mawa mingi si ague ti gi arakata ti vaccin so ayeke na lege ni ape ti mu ti ga titene avacciner na zo kirikiri. Ni laa gbia ti kodro amu yanga atene il faut Centrafrique aussi aduti na milieu ti apremier pays so adoit ti wara vaccin ti commencer ti vacciner na azo so ayeke na diabète, na azo so ayeke na ngu ti ala ahon ndo ni, na azo so morbidité ti ala ayeke kota, na azo so afatigué awe, na apersonnel également ti personnel, awanganga, azo so ayeke mu tonga na azo na ya ti hôpital, titene akomanse ti na vacciner ala si tongana nginza ni aga kota, apeut titene acontinuer vaccin ni na devant si alingbi titene avacciner acentrafricain kue, parce que yoro ni ayeke pepe. Ni laa mbi gbo gere ti ala encore, il faut ala kiri amu amasque ti ala ti bongo so. Lani afu na ala mingi, Centrafricain ayeke na ni use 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 so, ala sukula ni na savon, ala sukula hu na ngu ti wâ. Awele awe ala repasser ni, ala yu na hon ti ala na yanga ti ala. Fade ala yeke bata tere ti ala. Tënë ti so ahunzi awe. Centrafricaine, Centrafricain, mbi yeke mu gi mbeni kete ngoi ti sara mbai ti kodro ti e na tënë ti coup d'État. Parce que mbi tene coup d'État, depuis na ya ti constitution ti e wala na constitution ti abendo ti gigi, ayeke crime contre le peuple souverain. Ayeke crime imprescriptible. Atene so atene atongaso mo gbo zo, mo doroko lo, mo fâ go ti lo ti mbana, mo gbu gba ti azo, mo fâ ala ti mbana, baa coup d'État ayeke tongaso. Et puis kanga ni so, même mo sara ngu 30 o, ngu 50 o, ngu 60 o, mo kpe si mo sara wala 100 ans o, awara poko ti mo so ayeke fâ sioni ngbanga na li ti mo. Coup d'État ayeke tongana crime de guerre. Tongaso na deuxième guerre mondiale angba ti gi azo so si asara kua ti mbana so. Tongaso na génocide ti Rwanda angba ti gi poko ti ambeni azo. Ayeke gbu ala oko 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 kue. Mais peuple souverain so ayeke nyen? Peuple souverain na ya ti kodro ti e so ayeke aye so mara ti e ayeke centrafricain. Sese ti kodro ti e ayeke République centrafricaine. E apeuple souverain so ayeke so Nzapa amu e aza e na ndö ti sese so laa. Mais tongana mo sara guerre ou crime contre le peuple souverain, ka na mo sara guerre na Nzapa. Fade Nzapa ayeke pardonner mo ape. Aprojet, aye ti mo so kue mo yeke sara, même si mo réussir na ni kete, ague ngbii ayeke buba. Et puis mo yeke wara mbeni nzoni ti poko ni ape, mo yeke wara gi sioni. Premier zo so ala sara coup d'État na lo na République centrafricaine ayeke Boganda. Asara coup d'État ti sioni na lo. Aza bombe na ya ti avion. Avion asungba na lo. Lo kui ndali ti RCA so. Azo so afâ Boganda so na complicité ti akota mundu ti giri so, ala yeke na ndo wa? Ala kui kue. Mais ala ti Centrafrique ge so, ala ga aprésident, ala ga akota ministre, ala ga avice-président. Mbeni sourire oko ala sara ti nzoni na poko ti coup d'État so ala sara na Boganda so ape. Mbeni molenge ti ala aréussir na ya ti vie ti lo ape. E baa mbeni soro daa so ala yeke na ni si amolenge ti ala awara héritage ni titene apika kate na ni ayeke ape. Azo so asara coup d'État na Boganda. Voilà. Amolenge ti ala na afamille ti ala so angba vivant, ala baa na le ti ala. Mbeni ye ti ala oko ayeke ape. Ayeke punition ti Nzapa laa. Mais ala sara coup d'État na Dacko. Zo wa laa asara coup d'État na Dacko, zo wa? Parce que aDacko na ambeni so kue azo giriri so, ala asara coup d'état na Boganda. Ala wara mbeni nzoni ti pokona ape. Pouvoir ti ala ague ayo ape. Akiri aga asara coup d'état na ala. Bokassa asara coup d'état na Dacko. Bokassa ague aga empereur, asara nyen? Nyen laa lo wara na poko ni? Agbo lo. Lo kpe, lo kpe gba. Nzapa confondre lo ngbii, lo kiri na sese ti kodro ti lo, agbo lo. Asara, aza kanga ti kuâ na li ti lo. Akungba ti lo aga kirikiri. Amolenge so lo du ahon kirikiri. Ambeni ahinga mama ti ala ape, ambeni ahinga ndo so ala yeke daa ape. Nombre ti ala ahon ndo. Mbeni soro ye so ala yeke na ni ayeke daa ape. Héritage ti nyen laa ala yeke na ni? Ala tamba ala yeke ye, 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 ye. Aka ada na li ti ala kue, aka achâteau, asara nyen na ala? Mbeni nzoni place ti so ala yeke daa titene e baa, jamais. Nyen laa ala wara poko ni? Gi Nzapa laa ayeke ndali ti coup d'état so ala sara. Parce que tongana mo sara coup d'état awe, mo mu kodro mo ga baa mo tene dictateur, mo sara ye gi kirikiri ngbii ti gue ti ga empereur, ti fango amolenge, ti sara ye kirikiri, baa futa ni laa angba ti gue so. Na poko ti Bokassa, Bokassa asara coup d'état na Dacko, Dacko akiri aga asara coup d'état na Bokassa. Aninga, même pas 3 ans, état de siège, kodro aga kirikiri. Kodro aga kirikiri. Kolingba aga sara coup d'état na Dacko. Même si atene Dacko laa si na état de siège amu pouvoir ni amu na lo. Mais lo mu pouvoir lo gbo kâ kâ kâ, lo kiri na ni ape. Est-ce que lo sara élection? Lo sara élection ape. Aga dictature. Nyen laa Kolingba awara poko ni? Tongana mo perdre pouvoir awe so, parce que mo mu pouvoir na coup d'état, mo perdre awe so, warango ni aga ngangu, Nzapa ake ti lo lege na mo. Nzapa ake lege na lo. Lo sara nyen gba gba gba, lo sara mbeni fini coup d'état titene jamais. Paix à son âme. Lo wara encore ngangu titene lo ga président ape. Lo sara gba, akara lo. Ala nguru ague amu mbeni zo nde. Nakombo aga za li ni titene atene ah, baa mu fade mbeni mara nde so, pire. 3 %, 4 %, alors que Kolingba na ya ti a-élection lo yeke wara 12 % ti gue jusqu'à 18, 19. Agba lo kiri lo li ti sara coup d'état. Ni asara nyen? Ague akungbi da ti lo, asara aye ti mbana na afamille ti lo. Baa ala yeke fa so gi kirikiri. Même ambeni amolenge ni so aréussir so, mais ala réussir tongana mbeni molenge ti président so aquitté pouvoir na pendere ape. Kamene, tongaso akamene na iri ti amolenge ti Bokassa, ambeni ake iri ni so, kamene ti iri ti Kolingba ayeke na iri ti amolenge ti Kolingba aussi. Même nyen na nyen so, jamais. Parce que pouvoir ni so ala mu lani. Si laso yanga ni angba ti gue si ala ngba ti wara ambeni araka ti awala ti pouvoir ni so, Nzapa ake awe. Nyen na nyen so gba, jamais. Il faut achanger mbeni méthode nde si fade parti ni so ayeke gue na devant. Mais titene parti ni akiri na place ti lo so ayeke ngangu. Wa ti Messan ayeke Boganda, ala fâ Boganda awe. Ala mu Messan, ala gue na Messan gba, Dacko ague na Messan gba ati, Bokassa ague na Messan gba ati. Ala so aga na poko ti Bokassa wala Dacko, est-ce que ala mu encore Messan ni? Gi tënë ti cinq verbes de Messan, cinq verbes de Messan. Candidat ti Messan ague na législatif na élection so, azo ayeke voter nga lo ape. Et pourtant, mo so mo yeke candidat ti Messan, adoit ti voter mo parce que mo laa mo yeke hinga ande ti conjuguer verbe de Messan. Parce que amu Messan, asouiller Messan na mene ti acentrafricain, na mene ti coup d'état awe. Jamais ya ti Messan afâ kirikiri so ayeke siopari ti coup d'état. RDC, Rassemblement Démocratique RDC, ayeke parti so amu pouvoir na coup d'état. Mais avant ti ta créer RDC, amu na coup d'état. Mais l'heure so tongana acréer RDC awe, asara encore coup d'état na 2001. So ayeke sioni. Donc parti ni a déjà souillé na coup d'état awe. Ayeke ngangu titene parti so asouillé na amene ti acentrafricain, alingbi encore titene amu mbeni fini pouvoir ape. Ayeke ngangu parce que angba na ya ti li ti acentrafricain. Apeut ti girisa acentrafricain ape. Même ala nguru nguru tongana nyen, ayeke gira ape, ala ga ti ma so, Atene iri ti président lani so ayeke zo wa, iri ti lo ayeke koli ni baa, jamais. Iri ti président lani so ayeke zo wa, ayeke Bokassa, jamais. Iri ti président lani so ayeke zo wa, ayeke Dacko, jamais. Patassé amu pouvoir démocratiquement élu na 1993. Mais acentrafricain agirisa que Patassé asara coup d'état lo na Bozizé lani. Ya ti coup d'état ti radiophonique so ala kpe ape. Patassé ayeke na mene ti coup d'état na maboko ti lo. Parce que na coup d'état so lani ala sara na contre Kolingba, ti ke contre Dacko plutôt. So Dacko akiri agagné élection ni lani awe si atene agagné na lege ni ape so, aga tono coup d'état. Aga tono tiri. Ayeke za bombe na ya ti da ti cinéma ti fâ azo. Azo ayeke kpe so amolenge ti laso ahinga so ape. Amolenge ti laso ahinga so ape. Ni laa mbi yeke tene na ala titene ala ma. Mene ti coup d'état ayeke na maboko ti ala avant titene aga a élire ala démocratiquement. Mais tongana mene ti coup d'état ti ti ma wa so, même mo ga président ni so, jamais. Azo so mo sara ala coup d'état kozo si araté so, ala yeke za mo na paix ape. Ala yeke gue na mo. Ala yeke gue na mo. Ayengo ti akotara ni ayeke gue na mo. Mo baa mutinerie aga abuba pouvoir ti Patassé. Mutinerie ti oko ni, mutinerie ti use ni, mutinerie ti ota ni. E gi li ti e de, e gi baa. Fade so mbeni zo ti coup d'état ni so, na coup d'état ti a-Obrou lani, si Bokassa afâ meya na Martin Meya na Fidèle Obrou. Mbi kue mbi sara kanga lani na 1976, mbi yeke témoin oculaire. Agbu ala na mois ti février, agbu mbi na mois ti septembre. Ayeke fâ famille ti Obrou na da ti kanga na sous-sol ti palais so, e na ala kue e sara kanga kâ. Iri ti Bozizé ahu na ya ti coup d'état so lani, titene lo duti na tere ti Bokassa, titene ala na aZana asara sioni na afamille ti Obrou, ala so ayeke a-innocent. Ti gue na Sibut, ti gue na aNdjuku, ti gue na aPocel, ti gbo afamille ti Meya na ti Obrou. Na poko ti so afâ Meya na Obrou awe, ti za famille ti ala na kanga jusqu'à na mois ti septembre, octobre, ti fâ ala gi na bi. Mene ti aso kue ti a-innocent so ayeke na li ti a-auteur ti fango azo so, ti fango afamille so ala yeke daa ape. Obrou na Meya asara coup d'état. Ala wara futa ni na devant ti Bokassa. So ayeke futa ti ala kâ laa, et puis titene e sara apologie ti sarango coup d'état ape. Mais afamille ti Meya na Obrou, ala so ayeke na Ndjuku kâ, ala so ayeke na Sibut, ala so ayeke na Pocel, ala sara ti ala nyen? Aga mu ala, aza e na ala kue na da ti kanga. Afamille ti ala abaa ala ape. Jusqu'à laso e hinga même place so awara kuâ ti afamille so daa ape. Donc acomplice ti fango azo so innocemment so, so kue ayeke tongana crime imprescriptible laa. Ali ya ti mene ti Bozizé. Bozizé atenté coup d'état contre Dacko. Bozizé atenté coup d'état contre Kolingba. Bozizé aga encore asara coup d'état contre Patassé so a aidé lo titene lo londo na exil lo ga. Araté na 2003, lo ga lo sara coup d'état, lo ga lo kinda Patassé na pokoni, lo fâ Patassé, Patassé akui tënë ti malade, lo fâ Patassé, mbi yeke fa ni lani porte-parole ti gouvernement ti lo. Mbi hinga apéripétie ti so, comment akanga lege na Patassé titene lo gue asoigner lo, Patassé akui. Tongaso, mais coup d'état so lo sara so, azo akui mingi. Azo akui na ya ti RCA ngangu, parce que lo mu amercenaire, lo mu asioni azo na mbage ti Tchad, lo mu asioni azo na mbage ti Soudan, ambeni azo ni langba so, a-Al-Khatim, alangba so. Lo mu azo so, lo ga na ni. Azo akui na Bossangoa, azo akui na Kaga-Bandoro, azo akui na Boy-Rabe. A-ita ti e ti mbage ti yanga ti ngu kâ, ala fâ ngu akpe. Ala kpe. Ambeni fadeso ala yeke vivre na États-Unis. Angangu ajournaliste tongana Mbi dere ti ala ndo so atene fade mbi dere ti zo akpe ague na Côte d'Ivoire, mbi si akiri ala ga laso ala wara kua na MINUSCA. Ala yeke baa ndo so. Azo abaa pasi ngangu, gere ti ambeni azo afâ, le ti ambeni azo afâ. Jusqu'à mo ga mo mu pouvoir na ngangu. Mais tongana mo mu pouvoir na ngangu, mo yeke gue na ni so, ngonzo angba ti bua ambeni azo. Pouvoir ti Bozizé ague na lege ni ape. 2006, ah, bera alondo. 2007, bera alondo. Il faut atene tënë na ala France, na avion, aga ayeke fâ azo, afâ azo na Boromata, fâ azo na Tringulu, ayeke bi abombe ti wâ, ayeke fâ azo. Azo kue tënë ni ayeke sigi lakue ande, fade e yeke gue na tribunal, azo ti sarango mara ti kua so, ala yeke wara tënë ande. Ayeke ngangu mingi lege ti coup d'État. Pouvoir la ague gi kri, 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 mbi gue ti si na 2008. Ti sara dialogue. Iri azo aga, dialogue ni gi na li ti pembe. Jamais titene amu arésolution ni asara so ayeke ape. Si e gue ngba si na 2013, ah, ngonzo abua ambeni azo, ala mu ngombe. Surtout azo so si lo mu ala lo ga ni, atene fade e yeke mu na ala milliard, lo mu na ala ape. Amu azo so aga ni, azo so akiri abungbi tere ti ala ngbii, aformer mbeni coalition so a iri atene iri nyen? A iri ti coalition so atene iri ni ayeke Seleka. Parce que coalition ti lo Bozizé ayeke ameka so ala ayeke na li ni, iri ni ayeke CPC. Si akiri aga laso so mbi yeke ti daa ande. CPC so ayeke kâ na France. Patron ni ayeke Bozizé, mbete Bozizé. Patron ni ayeke Meckassoua. Secrétaire ni so ayeke Henri Groth. AGbeti so kue ayeke na ya ni. Jacob Gbeti so kue ayeke azo so kue girisa na ya ti CPC. AZinga so kue ayeke na ya ni. AMalliombo kue ayeke na ya ni. ABozanga kue ayeke na ya ni. ADouban kue ayeke na ya ni. So ti ngbere CPC ti 2002 na aTeya kue ayeke na ya ni. Ti 2002 na ti 2003 so lani so laa. Ala laa. Il faut acentrafricain ahinga. Si ala ga ala yeke nda pata zale ni. Mbeni fini coalition asara gi na même ambeni azo so. Ala bungbi tere ti ala encore na complicité ti aMeckassoua. Si ala gue ala kinda Bozizé na 2013 na complicité ti azo tongana amaître Tiangaye. Ala kinda lo awe na aMbole Ngumba. Ala kinda lo na 2013. Parce que lo mu pouvoir na coup d'État. Donc, sipi ni laa ague na lo so. Mbeni nzoni da ti nyen si Bozizé asara? Mbeni nzoni avenir ti nyen si amolenge ti lo ayeke na ni? Fa mbeni molenge ti Bozizé so ayeke na mbeni nzoni da, mbeni nzoni commerce ge, sinon ayeke tongana gi acommerce ti mafia ti gouvernement so si ayeke signer contrat na ambeni azo si ambeni angba na ndö ni. Fa mbeni so asara mbeni nzoni école titene ague ndo wala akoli ni na wali ni, asara nzoni école mbi titene iri ti lo awu. Atene baa lo wara bac D, bac A, bac C, lo yeke avocat wala lo yeke médecin. Tongana so Ngumba, amolenge ti lo ayeke médecin, ambeni ayeke abanquier, ambeni ayeke a-économiste. E yeke ma iri ti ala so, lo tene maboko avuru, compagnon ti Boganda, ala sara coup d'État na compagnon ti lo, maboko ti lo avuru. Laso lo yeke na amolenge, lo yeke na pendere mausolée ti lo, azo ayeke za fleur na li ti kuâ ti lo, parce que mene ayeke na maboko ti lo ape. Amolenge ti lo ayeke angangu amolenge. Mo ma iri ti Ngumba, mo yeke pika kate ti mo. Mo baa amolenge ti Ngumba, mo baa na fierté. Mais molenge ti Bozizé akue na ndo wa? Mo ma iri ti ala so, atene ala laa ayeke gbu ngombe kâ ayeke fâ zo so. Mo ma atene, ah, mbeni so laa iri ti lo, lo so iri ti lo Rodrigue, lo yeke na ndö ti so, lo so iri ti lo Francis, lo yeke na ndö ti so, lo so iri ti lo Jojo, lo yeke na ndö ti ala ti so, lo so iri ti lo Papi. Gi iri ti ala ni laa, gi na tënë ti ngombe. Parce que kua so babâ ti ala afa na ala laa, gi kua ti fango zo. E so e yeke ministre ti ala. E gue na ala titene ala ga démocratiquement élu, titene azi saleté ti so na tere ti ala. Jamais. E zi gba. Mo baa. Coup d'État so lo sara ayeke sioni. Ni laa afuta ni angba ndo ti lo. Mais Djotodia aga amu na coup d'État aussi. Djotodia ague ayo, lo gue na yo ape. Djotodia ague ayo ape. A humilier Djotodia. A iri lo na Tiangaye. Ala gue na Tchad. Amaître ti ala laa. Maître ti ala ayeke Déby. A iri ala, mo so mo yeke président ti kodro, mo yeke premier ministre ti kodro. Mbeni président ti mbeni kodro kâ nde a iri mo, tokua avion ague asi kâ atene mo awe, allez, c'est terminé. Kua ti mo ti gango président ni ahunzi awe. Et puis mo tene oui, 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 patron, oui, oui, patron. Mo mu gi avion kâ, mo hon. Apremier ministre ti transition la kiri zogbo, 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 zogbo na Bangui. Ala su yanga ti ala yeke za tënë ti droit, tënë ti nyen so. Ala tene nga mbeni tënë ti droit ni oko na ndö ti so si en même temps que ala yeke na aconstitution ti atransition ni anyen kue, mbeni président ti kodro kâ nde aga amu ala souveraineté ti ala kue ague na ala kâ atene ahunzi awe. Gi même président so akiri atene tënë na Samba-Panza, atene mieux vaut une élection bâclée qu'une transition chancelante. So atene allez, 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 acentrafricain, allez, Samba-Panza, sara élection kâ yo titene mo mu place na mbeni nzoni molenge ti kodro aga aleke kodro. Sara élection yo. Hein? Même élection la ayeke buba élection. Si azo akota mingi ape, ayeke gi dogbo ti élection, ni ye élection so que na mbeni transition so si ague gi zogbo, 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 yemble, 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 na ndingo nginza, ndingo nginza. Pata président ti mbeni kodro la aga ti tene so na ye. Kamene. Parce que kodro ni amu na coup d'état, et puis azo so si aza ala li ti transition ni so ayeke gi parcone, ayeke sara ni na lege ni ape. Ah, ala baa. Kolingba kue, molenge ti Kolingba ali na milieu ti dodo ni titene lo kue lo ga président ti transition ni. Comme sipi ti acoup d'état ti babâ lo ayeke na li lo so, jamais. Angba kete lo gagné, mais sipi ni so ali lo so, oh, lo gagné ape. Samba-Panza amu kodro. Hein? Déby adicté na lo. Sassou Nguesso adicté na lo. Ah, allez, londo ndo ti kâ, mo za sara élection. Eh, mais lo sara élection. Lo sara élection. Mais tongana lo sara élection awe, Touadéra aga gagné élection. Lo wani Samba-Panza atene, en principe, c'est pas lui que j'attendais, hein. Parce que zo oko ahinga atene lo laa lo yeke ga président ape. Mbi kue mbi yeke candidat lani ti ga président. Mbi yeke tene lani, mbi tene mbi sigi 13e so. Tongana a12 premier ni so lani so kue awara ala, kanda mbi laa mbi président ti RCA so ka laso. Voilà. Ou ala ga ape si gi à partir ti mbi so na azo so na poko ti mbi so mbi gagné aPampali o, na azo so tout so. Ka mbi laa mbi sigi président kodro so. Atene tënë ti ngia, ala baa ti ala daa tënë ti ngia, mais tënë ti ngia ape. Parce que e yeke na souveraineté ape, e yeke na ngangu ape. Gi akodro ti tere ni laa ayeke diriger e. Mais e wara mbeni président awe. Iri lo ayeke Faustin Archange Touadéra. Lo yeke professeur ti université. Pour la première fois, e wara mbeni zo so ahinga mbeti. Ayeke na ndö ti kodro. So tongana l'heure so lo ga président ni awe, lo kpe yo ti gue na France titene lo ara ape. Lo kpe yo ti gue na Belgique ti ara ape. Lo kpe yo ti gue na États-Unis ti ara ape. Agbinzi lo na ngombe, lo hunda ngombe na mbeni kâ. Agbinzi lo na suge, lo hunda na suge. Voilà. Parce que akota zo ti kodro ti amunzu poro apeut ti duti France, apeut ti duti Belgique, apeut ti duti États-Unis, apeut ti duti Angleterre. Tongana ala baa mo, mo zo voko so a iri atene e yeke azo voko so, si le ti mo akpengba so, ala yeke baa avenir ni déjà. Asara calcul atene, lo so lo yeke président so nationaliste laa, le ti lo akpengba mingi so, tongana aza lo, fade lo yeke gagner élection. Apeuple ti lo ayeke ye lo mingi parce que lo yeke sara nzoni ye. Fade apeuple ti lo ayeke gue na mbage ti référendum titene achanger constitution. Fade lo yeke ngba ande président ayeke yo. Fade lo yeke zi le ti ala ayeke han, lo yeke leke kodro ni. Fade kodro ni ayeke kpe na maboko ti amunzu poro ni. Pai so ala baa na tere Touadéra laa. Ayeke mara ti so ala baa tere ti Boganda lani. Atene tongana ala za Boganda, fade lo yeke unir Afrique, lo commencer na Afrique centrale, lo yeke sara ye ni ngbii, fade Afrique centrale, même Afrique, États-Unis d'Afrique so ayeke sigi na maboko ti ala. Ala gue ala fâ Boganda, tongaso ala fâ Lumumba. C'est comme ça, tongaso ala fâ Sankara. ye so ala gi tere Touadéra laa. Parce que Touadéra aga lo sara mara ti so ala so kozo so asara ape. Lo yeke respecter mama ndia, lo yeke respecter atraité internationaux. Lo yeke respecter ambeti ti bendo ti gigi. Lo yeke respecter ndia ti kodro ti e. Lo yeke respecter ndia ti azo ti gbo zo na ngangu ti za na kanga. Ye so Nations Unies ahunda lo, ni laa lo yeke sara. Ala gue na lo gba gba gba. Abaa so lo gagné. Apenser atene na ya ti 5 ans so fade lo yeke ga valet ti ala. Lo user na relation diplomatique ti kodro ti e so, kodro ti e ayeke pays souverain, lo peut ti duti ami na atanga ti akodro ti bendo ti gigi tout. Ayeke lege ni laa. Fadeso lo li camarade na ambeni apuissance aussi. Akomanse ti son ambeni azo awe. Ala gi zo titene akinda lo gba. Allez, aréactiver CPC. CPC ti Meckassoua. CPC ti Henri Groth. CPC ti Jean Eudes Teya. CPC ti Doubane. CPC ti Maliombo. CPC so lani Jacob Gbidja ayeke daa. Laso lo sigi na ya ni, lo ye encore ape. CPC so Abossolo ayeke daa, lo ye encore ape, lo sigi na ya ni. CPC so si laso si atourner iri ni nde so, gi même CPC so laa ala réactiver ni. Fadeso Meckassoua na amunzu poro ni, ala leke tënë, Meckassoua ague na peko ti Bozizé na Ouganda. Mais ala ye ti hunzi li ni ndali ti nyen? Hein? Gbia ti kodro, gouvernement na azo so, ala ye ti hunzi li ni ndali ti nyen? Mbi yeke tene. Mbi yeke tene. Ala peut ti hunzi li ni ape. Hein? Hein? Mbi kue mbi doit ti gue ti baa Bozizé lani. Hein? Ala zi mbi. Atokua mbeni ministre conseiller spécial. Hein? Hein? So ayeke ministre Willy Biro Sako. Hein? Laa ague na place ti mbi. Hein? Tongana mbi gue, mbi laa mbi gue mbi baa Bozizé lani, ka ye so ayeke tongaso ape. Hein? Atokua azo ague abaa Bozizé. Ague ti voro le vorongo na lo. Hein? Lo so lo ke forum ti Bangui awe. Lo ke dialogue so asara na Khartoum si aga signer accord ge lo ke awe. Ague ti voro lo vorongo, avoro lo tongana nyen? Allez, atokua aMeckassoua, akiri ague na France, asara aclub ti ala kâ na Café de Paris, ala ma tere, hein? Mo ma Café de Paris so mo hinga ala awe. Ala ma tere kâ kue awe. Meckassoua alondo kâ na Paris, ague na Kampala na peko ti Bozizé. Ala gue aleke tënë kue awe. Atene Bozizé o, ça y est, fade lo yeke ga ti mu kodro. Ala yeke ga ge so, akomanse ti sara meeting na Wango, ayeke sara meeting na 5 Kilo, ayeke sara meeting na Boy-Rabe, avec, ala yeke hautain. Voilà. E baa signe so tout. Mais ala mu Bozizé aga ni na aéroport. Na bi a iri Francis. Francis ague arécupérer Bozizé na aéroport. Na ya ti Transall. Si ague na Bozizé. Avoro Bozizé vorongo. Ala ma mbeni mbi lakue mbi voro lo. Ti mu na lo camion, ti mu na lo nyen, nyen la asara na lo ape. Mu na lo 4x4 use, amu na lo aturugu 10, amu na lo salaire. De temps en temps, lo yeke ga na palais kâ, na mbage ti ministère chargé du secrétariat général du gouvernement. Lo ke baa président, ayeke aider lo. Kanda sioni zo laa. Sioni zo. Ala gbu maboko ti tere na ya ti palais. Ala yeke tambula, alusu ayeke he ngia. Lo pense, président, mo pense ti mo lani mo tene so ayeke ngia ti famille laa, ngia ti so mo yeke he lani en tant que lo yeke président, mo premier ministre. Ala yeke he so laa. Touadéra, mo laa mo yeke président, hein. Mo laa mo yeke chef suprême. Ayeke mo, mo laa mo yeke président. Ayeke he mara ti ngia so lege use ape. Mara ti ngia so ayeke he ape. Azo abaa, asara photo ni, atene, ah ouais, baa, Bozizé na Faustin, François na Faustin, ala tambula na ya ti palais, ala hinga so siriri aga awe. Ange! Mais ambeni asioni azo ni angba na tere ti mo, Faustin Archange Touadéra. Ambeni asioni azo ni angba na tere ti mo. Mo yeke chef suprême, Faustin Archange Touadéra. Mo yeke chef suprême. Ambeni asioni azo ni angba na tere ti mo na ya ti palais kâ. Mbi yeke tene na mo. Mbi yeke tene na mo. Le ti mo azi. Tënë ti wen mbi tene na mo, mo ma awe. Tënë ti wen mbi tene na mo, mo ma awe. Tënë ti wen mbi tene na mo, mo ma awe. Faustin, tënë ti wen mbi tene na mo, mo ma awe. Mais tënë ti sentiment, ah ah. À partir ti demain so ti gue jusqu'à le 19 so, e na ade ti hunzi ape. Ade so aga mbeni biri so, kete ni laa ngangu ni ayeke ga. Yeke wen na wen. Sentiment ni. Jusqu'à le 19. Ayu na mo encore mbeni fini bongo ti mo. So Cour constitutionnelle ayeke yu na mo awe. Sentiment ni. Mo baa azo ti CPC so ayeke a-anti-balaka ape. A-anti-balaka El Mokom, a-anti-balaka El Ngaïssona. Ayeke ala so ala mu poko ti Bozizé. Parce que Bozizé aga amu na ala assurance lani atene ga ti mu kodro. Ni laa ala mu poko ti lo so. Mbi yeke tene na mo, mo yeke ma so. Ni laa ala mu poko ti lo. Tënë so mbi tene na mo so, mbi tene mo tënë ti ngia ape. Ala yeke mu poko ti lo tënë ti famille. Ambeni amilitaire so si akpi akiri ague amu poko ti lo so, ala mu poko ti lo tënë ti famille. Parce que ahanda ala atene ala ga ti mu pouvoir, atene na ala atene tongana ni mu pouvoir ni awe, grade ti ala ayeke augmenter. Mo ma baa gba ti ala, ala kpe ala kiri awe. Ala londo na Bossangoa, ambeni alondo na Boali, na Bossembélé, na Yaloké. Ala kiri kue. Ambeni laa ague na certificat médical ti kiri ti li turugu so. Za place na ala, ala kiri. Parce que ala baa vérité na le ti ala awe. Ala baa que ahanda ala. Ala so ayeke amolenge ti kodro, ala kiri awe. Mais il faut ange asurveiller ala. Ala ga mingi. Il faut asurveiller ala. Ange mu na ala ngombe yo ape. Asurveiller ala, amu na ala mbeni kete sanction ti désertion. Fade ayeke kiri na ala ya ti règlement ti militaire ngbii ala gue. Mais ngangu tënë ni so mbi tene na ala so, CPC so, gi azo ni laa mbi fa ala so. Meckassoua, Grotte, Bozanga, Maliombo, Jean Eudes Teya, Doubane, azo ti CPC so laa, ti 2002, 2003 so laa. Na milieu ti ala so, ala yeke encore na ya ti fini CPC so. Ala baa atene Bozizé azo ti Bouba. AMeckassoua na aGrotte na aTeya so na Ali Darassa-Mé so, ala baa atene Bozizé azo ti Bouba. Parce que Bozizé lo raté coup d'état so aga na lo lani so awe. Bozizé aga lani so ti fâ mo Touadéra. Lo ga sara ngia na mo ape, lo ga ti fâ mo. Mais lo raté coup d'état ti so awe. Mais mbi tene na mo, aMeckassoua na azo so, ala pensé atene Bozizé ayeke zo ti Bouba. Parce que ala profité na popularité ethnique et puis na popularité ti KNK ti Bozizé, si ala dribblé lo titene atene fade l'heure so azo ni ali na Bangui awe, fade ala mu lo ti ga ti za na ndö ti pouvoir. Vene. Bozizé ahinga bien atene ala ye ti sara coup na lo. Parce que lo peut ti kiri ti ga ti mu pouvoir ape, lo ga ande tongana El Béchir awe. Hein? Bendo ti gigi aye tënë ti lo encore ape. CPI aye tënë ti lo encore ape. CPS dossier ti lo ayeke daa. Mais lo yeke ga président so, lo yeke gouverner tongana nyen? ATtiangaye, aMeckassoua, aDologuélé, aKamoun, aDésiré Kolingba, ala so ayeke na ya ti COD 2020 so, Ala hinga tere ti ala bien, ahinga atene Bozizé apeut ti mu kodro so encore ape. Ala utiliser gi na lo titene agbo lo awe. Ala sara gouvernement ti union nationale ou gouvernement ti transition ti partager ya ti pouvoir. Mais même so, probabilité 1 sur 1 milliard titene ala wara so ni. Ala pensé atene peuple ayeke za ala? E yeke za ala ape. Ala laa ayeke na fadeso ti mungo ngombe ma. Parce que mungo ngombe so ayeke sara école ti ngombe ape, azo so ayeke gbo ngombe ayeke ga ni so ala sara école ni. Ala laa ayeke na fadeso ti gbongo ngombe. Tongana kekereke si wala diable ni ague ngbii si avoko wala le ti azo so aye titene a aider e so, si ala mu kodro ni. Donc e ngba duti tongana so wala ala iri, dolege la iri atene e yeke taba so, e ngba duti ando gi tongana taba ma. E yeke gbo ngombe aussi, hein. Hein? E yeke gbo ngombe. Amilitaire so aformer ala mingi, mingi, mingi so, ala ye humiliation ape so, ala kue ayeke gbo ngombe. Ala yeke na nginza. Atene ala yeke na nginza. Pourquoi ala mu nginza na azo ape si ala yeke sigi na ya ti aquartier, ayeke gbu ala kirikiri, ala gi kobe ti te ape so? E so e duti so, e yeke na nginza. E yeke na nginza. Hein? Embargo laa asara si ala sara ngia ti ala so. E yeke na nginza. Hein? Ala ga ala sara bruit ni. E kue e yeke sara bruit. Fade kodro ni gi na mene, gi na mene ti gue. Mais mbi pense e yeke si na état so ape. Ye ti sara mo Faustin ayeke ape. Tënë ni kozo laa mbi tene mo, tënë ti wen si mo ma so. Use ni, à partir ti demain, sentiment hunzi. Azo so ayeke na tere ti mo kâ si tënë ayeke na iri ti ala so. Mbi laa mbi gue ti tene na mo vendredi, 16 heures. E na mo yeke wara tere, Monsieur le Président de la République. Mbi yeke fa iri ti azo so na tere ti mo so. Mo yeke zi ala tout. Ahunzi awe. Ahunzi. Mo yeke zi ala. Wala lo yeke conseiller, wala lo yeke ministre, wala lo yeke nyen. Mo yeke zi lo. Awe. Mo yeke zi ala. Tongana mo zi ala ape so, iri ti mbi Ngouandjika ape. Ngouandjika so ayanga ti Banda atene Ngouandjika kai. Atene le ti likongo ni angba gi oko. Nda ti iri ti mbi so laa. Mara ti e ahunzi tout awe. Ngonga ti e so ahunzi tout awe. Angba gi oko. Nda ti Ngouandjika so laa. Le ti likongo ni angba gi oko. Nda ti iri ti mbi so laa. Na yanga ti Banda. Ngouandjika kai. Atene le ti nzoni angba gi oko. Nzara amu kodro kue. Nzara amu kodro kue. Le ti nzo angba gi oko. Fade le ti nzo so, a iri ti Ngouandjika so laa, amu alu ni. Fade ayeke sigi gbani. Nzo ayeke ga gbani. Fade azo awara kobe ate. Si tongana mo mu le ti nzo so oko so, mo gue mo lu. Si mbeni kondo ague assassiner si ngbi ade nzo so, tumba kondo so ngbi mo fâ go ti lo, mo suru ya ti lo, mo mu le ti nzo so, mo gue mo lu ni, ayeke sigi gbani. Titene azo ate, baa iri ti mbi laa, Faustin Archange Touadéra. Demain, 16 heures, e na mo use. Tongana mo ye mo mu mbeni témoin, aga duti tere mo. Mbi yeke fa iri ti azo so oko, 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 oko na mo. Titene e leke kodro na ya ti siriri. Futa ti coup d'état ayeke na li ti mo ape. Mo sara coup d'état na zo lakue ape. Kombo Nzombo. Mo ga ye ti mo gango, mo sara élection si mo wara. Amunzu abaa atene tongana mo ngba na ndö ti kodro ni, kodro ni ayeke développé. Tongana mo ngba na ndö ti kodro ni, fade le ti acentrafricain, le ti ajeunesse ayeke hã. Tongana mo ngba na ndö ti kodro ni, fade richesse ti kodro so mo yeke mu na ambeni angangu, apuissance titene ala zi mbage ni ayeke ti e, mbage ni ayeke ti ala, fade kodro ti e ayeke développé. Atene tongana mo ngba na ndö ti kodro so, fade gba e yeke sigi na ya ti CFA. Parce que nginza ti e laa si ayeke sara si sese ti kobe ti kodro ti e laa asara si kodro ti ala kâ ala yeke baa nzoni na ni. Tongana mo ngba na ndö ti kodro so, fade kobe ti yaka ti e ayeke mai ape. Gi kobe ti yaka ti ala kâ laa ala yeke tokua na avion titene e te, avion ni akiri vide. Hein? Tongana mo ngba na ndö ti kodro so, e yeke wara train ape titene ayo akungba ti e ague kâ ape. Aza e toujours titene e ngba gi angba. Atene tongana mo Faustin Archange Touadéra, mo ngba na ndö ti kodro so, apétrole ti Broummata, apétrole ti so ayeke na mbeni Bossangoa, ti gue jusqu'à na Tchad, Hein? A-uranium so ayeke na gbe ti aéroport ti Bangui ge so, uranium so centrafricain ahinga lakue ape so, mbi tene ti mbi laso gi pala ma biani. Aciment, anyen so ayeke na e mingi, akota angu ti e so e doit ti sara abarrage. Hein? Ndade, gi mungo apièce ti gue ti changer machine ti gbudu ti 1938 so lani ti lekengo na aye ti gbudu e sara ga ngbi, e iri ni aga UNELCO ngbi aga NRK laso so. Kete amu gi ambeni akete awen ti gue ti changer ni. Hein? Kota achamp solaire so mo yeke sara na mbage ti danzi so, anzere na ala ape. Anzere na azo ni ape. Hein? Internet haut débit so mo yeke mu na mbage ti Cameroun ti ga ni titene acentrafricain awara kota internet, le ti ala azi, abaa ye so ayeke na kodro mobimba so, ala ye ape. Mo baa, élection la ayeke gue daa so awe. Hein? Non, élection la e londo ti gue daa so awe. Résultat la e yeke ku so awe. Guerre la azo ayeke sara na e so awe. Tongana mo ma élection ayeke mbeni kodro ti avoisin ti e so, ala couper internet tout awe. Est-ce que mo couper internet? Azo ni aye ape o. Azo ni aye titene mo couper internet, mo couper Facebook, titene le ti acentrafricain angba gi buburu. Hein? Ayeke couper internet na Facebook na apays voisin, mbi di iri ti ala ape. Ala hinga tout awe. Acouper titene ala sara élection so acouper. Acouper na Tchad, acouper na Congo Brazzaville. Hein? Baa e ma fafa so na Ouganda, acouper. Ndali ti nyen? Parce que aye titene le ti amolenge ti kodro ni ahon pepe. Hein? Aye titene le ti ala ahon ape. C'est comme ça. Kota internet so mo mu kâ ti ga ni si akomanse ti zi du ni so, ayeke son ala songo. Mo ma relation so mo wara na aRusse si ayeke mu na mo kota angombe. Hein? Ason ala songo. Hein? Mais ala amunzu ti akodro ti Poto ni so, mais ala yeke na relation na aRusse kâ awe. Hein? ARusse ayeke ka na ala Kalachnikov awe. Ala yeke vo ndali ti nyen? Ala yeke na relation na aRusse kâ. ARusse ayeke ka na ala pétrole, ayeke ka na ala gaz. Hein? Ala yeke sara commerce entre ala. Mais ala ye titene e wara aussi relation na akodro so ape ndali ti nyen? Awe, allez, ahanda angbere gbia ni, ahanda aministre ni, ahanda acandidat ti gango aprésident ni, atene na ala o, allez, ala kinda lo so. Hein? Mais Bozizé, biri, ala handa mo ngbii mo fâ Patassé. Mo mu kodro, est-ce que mo wara nzoni na peko ni? Gi même azo so laa ague ahanda Djotodia ngbii si aga akinda mo. Si mo gue mo duti mo hu pono ngbii 6 ans kâ, si mo mu lege mo ga so awe. Hein? Aga ti mu mo ti za mo daa so, fade ayeke wara mbeni zo ti ga ti za mo na place ni awe. Ambeni acandidat so, aTtiangaï, aMeckassoua, aDologuélé, aMboli-Goumba, aKamoun. Hein? So ayeke handa ala so, amu mo aga aza mo gi awe. Hein? Ye so awara Jésus, gbanda awara mo aussi awe. C'est ça. Le ti e ahon awe. Hein? E yeke gi na peko ti Faustin Archange Touadéra. Ye so oko mbi hunda na mo Faustin, sara erreur ape. Sara erreur titene mo yoro ngbangba ti mo na ala tongaso ala gifle ape. Ngba gi na kua so mo yeke sara so, peuple centrafricain ayeke na peko ti mo. E yeke gi na peko ti mo. E yeke na peko ti mo. Ye so awara Lumumba ayeke wara mo ape. Ye so awara Sankara ayeke wara mo ape. Ye so awara Boganda lani so ayeke wara mo ape. Parce que ye so awara Sankara, gi amolenge ti kodro ni laa, amunzu poro ni ahanda ala si ala fâ Sankara. Ye so awara Lumumba, gi amolenge ti kodro ni laa, amunzu poro ahanda ala si ala fâ Lumumba. Ala fâ Lumumba lani so, ala ngba daa. Même ala ngba daa 20 ans so, ala kpe kpengo ngbii, ala gue akui na Maroc awe. Ala kpe kpengo ngbii akui na Maroc. Hein? Amolenge ti ala ti wali ayeke fâ ngu kâ ayeke ga na Bangui ge, e yeke lango na ala awe. E ta e laa, e laso e lango ti ala na amolenge ti aSese Seko. Si ti Bangui ngiri so e peut ti fa ape. Ayeke handa mo titene mo buba kodro ti mo. Hein? Nginza ayeke hon, nginza ayeke ngba. Mo na nginza so nginza ahon hongo. Nginza ti angbere aprésident so ahanda ala so nginza ni akua. Si amolenge ti ala atambala gi na mawa so. Amilliard ni akua. Amilliard ti Patassé ni akua. Ayeke na ndo wa? Si daa so wali lo aleke na fu na brique ti popoto gbaa ni laa angba so. Amolenge ti lo apeut ti leke ape si angba so. Nginza so ato o, Kolingba ayeke na nginza o, ya ti da ti lo gi a 100 francs laa lo leke tono carreau. Atënë ti vene ti giriri so laa. Nginza ni akua. Hein? Si amolenge ti Kolingba, ala laa afa so ala yeke débrouiller ti ala titene awara nginza ti ala so. Milliard ni akua. Amilliard ti Bokassa ni akua. Nginza ayeke hon hongo. C'est terminé. Hein? Nginza ayeke ngba ape. Ahanda mo, ahanda mo so, tongana mo Dologuélé mo yeke ma mbi, mo Meckassoua mo yeke ma mbi, mo Ngbolinguma mo yeke ma mbi, mo Tiangaye mo yeke ma mbi, mo Kamoul mo yeke ma mbi. Mo yeke na awali, mo yeke na amolenge so ala kono alinga ndo. Buba lege ti ala ape. Mo buba lege ti amolenge ti mo ape. Kamoul mo yeke na apendere molenge mingi. Hein? Tiangaye, molenge ti mo ayeke avocat. Camarade ti amolenge ti mbi laa. Mbi ye lo mingi. Hein? Mo Tiangaye, mo du même élève ti mbi ti karaté, mo na Kazango ayeke sara entraînement ti karaté, mbi laa mbi gue si kâ mbi kiri mbi commandé ala tout. Hein? Ala so ayeke amolenge gbe ti mbi awe. Amolenge ti mo ayeke apendere molenge. Za si iri ti amolenge ti mo abuba ndali ti mo ape. Hein? Za si iri ti amolenge ti mo abuba ndali ti mo ape. Hein? Dologuélé, mo pendere koli. Hein? Mo yeke na apendere molenge. Hein? Mo yeke na apendere investissement na Centrafrique so. Mo zo hingango mbeti. Hein? Mo yeke quand même banquier. Mo yeke simple zo titene azo ahanda mo si mo li na poko ti ambeni azo ti toro titene iri ti mo abuba ape. Iri ti amolenge ti mo abuba ape. Hein? Baa gi amolenge ti aprésident so si ala sara coup d'état ngbii, ou ala yeke na ya ti acomplicité ti coup d'état so. Baa ye ti ala, ye ti ala ayeke ape. Manière ti ala ayeke ape. Hein? Ala yeke uni ape. Ala yeke na ya ti akodro nde nde nde. Même fête ti Noël so, ala peut ti regrouper tere ti ala ti sara fête ape. Hein? Hein? Awali ti ala, ambeni akoli nde la akiri amu awali ti ala ayeke awali ti a-empereur ou awali ti angbele agbia. Ambeni akoli nde akiri asara ndeko na ala, ambeni amarié na ala ahon na ado, adu encore ambeni molenge nde na ala ti hon na ni. Hein? So kue so ayeke asiopere awe. Même so ayeke vie privée laa, mbi yeke tene, parce que mbi tene tënë ti ahomme public. Mo so mo ye ape, mo ga mo contredire mbi, mo so mo ye ape, mo ga mo déposer plainte contre mbi. Fade na mo gue na tribunal, e yeke hasa atënë ni titene apeuple ama, parce que amara ti atribunal so atene na radio. Azo ama, mbi yeke prêt. Centrafricaine, Centrafricain. Covid-19 ayeke guerre. E gi manière ti gagner guerre ni. Gbia ti kodro amu yanga na ministre ti santé titene acommandé avaccin awe. So première guerre ni laa. E yeke gagner. Peuple centrafricain, gbia ti kodro atene e yeke na guerre. E yeke na guerre contre azo so si amunzu poro ahanda ala. Iri ti ala ayeke Bozizé. Na ambeni ala so si aza iri ti ala ti gango gbia, si ala sara alliance contre nature ti buba kodro. E yeke na guerre na ala so. E yeke na guerre na arebelle. A-anti-balaka ayeke a-ita ti e, ayeke amolenge ti kodro. Ahanda ala handango. Mais ala lingbi titene ala mu poko ti azo ni ape. Mingi ti ala, ala comprendre, ala bi nzende, abi ngombe ti ala sese, ala commencé kiri na ya ti quartier awe. Donc, e sara hange. Guerre ti so ni so, e kue e gi na poko ti président Touadéra titene e gagner guerre so. E mu soutien na amilitaire ti kodro ti e. E mu soutien na amilitaire ti kodro ti e. E mu na ala kota moral titene si kodro ti e abuba, si amu mbeni abuba zo ti za na li ni, si kirikiri encore mbeni fini bere aga ape. Titene mbi hunda na ni, mbi tene gi na Jean Serge Wafio. Jean Serge Wafio, mo yeke grand frère ti e ti quartier. Mo lango na devant ti da ti mbi. Grand frère ti mbi, Piri Fidèle, laa ayeke camarade ti mo ngbii jusqu'à ce Piri Fidèle akui année passée. E na mo e te kobe place oko. Mo lango na quartier Bourab ge. C'est vrai, da ti mo ayeke na quartier Gbafio, maison familiale ti mo ayeke na quartier Gbafio kâ. Mais da ti mama ti mo na baba ti mo na place so mo kono daa na kete kete, ni laa gi na quartier Mandaba, na devant ti MGF, kota da ti cinéma ti mbi so. Da ti mo laa. Semaine bar so na gbe ti kete château ti mbi na yanga ti lege ge na 500 Salut so, so ayeke da ti mo laa. E na mo e sara famille. Hein? Mo mu andeko ti mo ayeke awali Ngbakamandja. Andeko ti e ayeke afamille ti mo, ayeke agbaya so e na ala e du molenge. Mo peut ti londo, mo gue mo tene tënë na ya ti Facebook, na radio, na nyen, mo tene président Touadéra alondo titene asara génocide contre aGbaya. Non. Ngbaka-Mandja apeut titene atiri na Gbaya ape. Ngbaka-Mandja, Mandja, Gbaya, Bofi, Ali, Gbanou. E so e gi même groupe ethnique awe. E tiri entre e ndali ti e. Baa ye so lani si ala sara si amu atene achrétien na amusulman. Si ti ga kota tënë. Si laso ambeni ayeke na La Haye kâ, atene ala laa si ala gue afâ amusulman. Aga ti mu angaisona na mbana ti gue ti za na La Haye. Baa gi amara ti atënë so mo yeke tene so titene o atënë ti génocide. Non. So ayeke nzoni ape. Ayeke nzoni, amara atënë so adoit ti singila yanga ti mo ape. Mo yeke na ya ti majorité jusqu'à na moment so mo quitté titene mo gue na France mo soigné tere ti mo. Tongana mo si na France na Poto kâ awe si mo ga opposant ape. Hein? E na mo yeke ensemble. Mo yeke na ya ti majorité. Mo peut titene mara ti tënë tongaso ape. Mbi yeke na wali Gbaya so mbi yeke na ala molenge use. Ala laa ayeke ma mbi so. Hein? Mbi yeke gue na quartier Gbaya. Mbi manqué ti gue kâ na quartier Gbafio ape. Mbi yeke nyon café kâ na ndo ti chef-terre na quartier Gbafio. Acafé ti bale oko so. Tous les jours mbi yeke gue kâ. Mais tongana e ti fâ a-ita ti e, mbi londo titene mbi gue titene mbi leta ala kâ tongana. Baa so ayeke nzoni ape. Mara tënë so mo tene so il faut mo tene lege use ape. So atënë ti kamene laa. Tënë so alingbi titene asigi na yanga ti kota zo tongana mo so ape. Mo kota zo mingi, e respecté mo mingi. Hein? Mbi sara mbeni live laa na ndö ti mo. Mbi fa ngangu ti mo. So aye ti humilier mo, Bozizé ahumilier lo na conseil des ministres. Amu madame Ibrahim Paco, Annette Paco, et puis na lo Paco ni, ala ga, ala humilier mo na conseil des ministres. Hein? Mo wani, mo tete tongana ti koli mo tene non, mo peut titene mo signer mbeni arrêté titene aka île Mbongossoa na 1 franc symbolique na azo ti ambeni azo ti pays ti Arabie so aga titene aleke ahôtel aye kâ, ye ti mafia aye kâ. Mo ke cash awe. Ge so e mu na mo poids e tene baa mo yeke ngangu molenge ti kodro. Hein? C'est ça. Mo laa mo mu na mbi lettre ti félicitation ti Touadéra. Et puis so mo tene mo ti suivre peko lo. Mo laa mo mu na mbi ni, mo sara maboko ti mo, mo mu na mbi si mbi gue na radio adiko awe. Hein? Laso mo peut londo titene mo tene Touadéra amu ngombe si aye ti sara génocide contre a-ita ti aGbaya ape. Hein? Molenge ti Dote, molenge ti Dote, molenge ti Honoré Dote, hein? So ayeke famille ti e ti mene, hein? Lo yeke famille ti e ti mene, lo yeke Ngbaka-Mandja, famille ti e ti mene, hein? Lo yeke na ya ti CPC, hein? Lo mu azo kâ aga na Damara ti ga ti sara e kiri kiri, hein? Agbo lo, awara lo tongaso, agbo lo na ya ti tiri, apika lo na ngombe na ya ti tiri, lo kui awe. Hein? Hein? Lo yeke Gbaya, et pourtant lo yeke Ngbaka-Mandja. Mais na ya ti combat, lo sara kiri kiri si lo wara kuâ. Awe awe. Donc e za atënë ti vene, e za ti tuku huile na ndö ti ye. E sara kue titene kodro ti e akiri na siriri. Kiri na siriri titene 2026 ou 2000, ti gue ni na devant kâ, ambeni ajeune amu pouvoir titene e effacer aye ti acoups d'État so biani biani. Bon, tanga titene ti agroupe armé, ala yeke kiri gi na ya ti accord ti Bangui so. Ala yeke kpe gba, ala yeke kiri gi na ya ni. Ndo wa ndo wa, ala yeke kiri gi na ya ti accord so. Gi ya ti accord so laa ala yeke gue daa. Fade e yeke renforcer dispositif ti accord so. Après fini investiture, gi na ya ti accord. E yeke gue na ala ngbii. Vrai DDR ni ayeke londo. Mais DDR ti troisième re ni so, ti rapatriement so, ayeke londo, fo ala kiri na kodro ti ala. Ala kiri, ayeke azo so ala yeke nga na mbeni pouvoir na kodro ti ala ape. Na kodro ti ala so ala ka so, ala yeke zéro. Ala si gi awe ayeke yu a5 étoiles, parce que e yeke caresser ala dans le sens du poil, e yeke iri ala mon général, hein, ayeke na ya ti cadre ti accord awe, ayeke nommer ala aconseiller, ayeke mu na ala abon vendredi, ayeke mu na ala salaire awe. Ala yeke pika kate ti ala, ayeke yu abongo ni so, tongana apremier ministre wala aprésident ni Akonde ataa ambeni aprovince ti gue ti sara ambeni acérémonie aye kâ, azo ni so kue comme ala ga tongana aconseiller awe, ala yeke ga aussi ayeke luti na a5 étoiles na a4 étoiles na aye ni so, ala yeke bara tere na aprésident na apremier ministre ni, ayeke mu acoup de tête. Ayeke son e na ya ti e. Ayeke son e. Ayeke son e, ala peut ti hinga comment ayeke son e ape. Mais puisque ayeke politique, aye ti accord, si e yeke duti so. Tongana tënë ti droit de l'homme ape, mbeni zo apeut ti gbongo mbi ti so gba gba gba. Mo fâ zo awe, ale ayeke mu accord ti gue ti kanga mo. Mo peut gbingbi même kada na keke kpa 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 kpa. Ata mo sara sioni, mo sara atteinte à la sûreté intérieure et extérieure de l'État. Amu mo ti kanga mo ti iri ti afamille ti mo abuba. Ni laa mo baa respect ti atexte si e yeke duti gi bando so. Donc ala azo ti groupe armé, ala yeke kiri gi na ya ti accord so. Ala so ala yeke a-anti-balaka si lege ti ala agirisa so, ala bi aye so na sese akiri ti ala yanga da ti ala. Ala so ayeke na ya ti a-USMS, ya ti a-DDR na akaka Bandor na ndo wa, si ala kpe, ala ye ti li ya ti CPC so. Lege ti kua ni laa si ayeke fa na ala so, ala kiri ti ala na ya ni, yeke ala continuer kua ti ala. Mbi tene na azo ti quartier ti mbi ge. Mbi peut ti tene tënë na azo ti Bimbo ape, puisque mbi yeke kâ ape. Mbi tene tënë na azo ti quartier ti mbi ge. Ala so ayeke na Ndres, quartier Mandaba, na place so mbi yeke daa so. Na quartier Ndres, na mbage ti hôpital, marché hôpital, na quartier Ndres 2. Ala so ayeke na mbage ti Ama, ala so ayeke na Kaimba, ala so ayeke na quartier Gbafio. Ti gongo na londo quartier Gbafio gi na ya ni kâ, ti gue na mbage ti cité. Fo mbeto agbu ala ape. Asioni azo akpe ali na ala kâ. Ambeni ali na ngombe, amenacer ala atene ala o, ala bata e ge, ala fa nda ti e ape. Mbeto agbu mbeni, ala zo ni kue angba gi na ya da na ngombe. Parce que mbeto titene apika ala na ngombe ayeke. Ambeni ayeke na agrenade. Il faut mbeto agbu ala ape. Nzara ti ngu, wala ala sigi ti gue ti sara cabinet, wala ala sigi ti gue ti sara ino. Ala kpe. Amu loro ague atene baa zo so ayeke na ya ti da ti ala, fade ague titene a aider ala. Parce que mingi ala li ahunzi tere ti ala na ya ti ando so mbi fa so. Même na ndo so mbi yeke daa so, ambeni ahunzi tere ti ala daa. Manière ti ala ayeke daa ape. Il faut afa ala. Taa amu ala ague ni na devant ti ngbanga, titene ala ga ti ala complice ti mbeni ye ape. E hinga place so ala yeke daa tout. So ti quartier ti mbi laa mbi tene na ala so. Mbi mu merci na ala, ala lango nzoni, Nzapa abata ala. Mais ala doit ti hinga que e ni ade ti hunzi ape. Bera ni ade ti hunzi ape. Bera ni angba. Ti biri so si ala ma go ti ngombe mingi mingi so. So gi entraînement laa. Entraînement laa aFACA asara. Mais ti lango so ayeke ga so, ayeke ti ngangu wen, ti ngangu wen. Ayeke go ti ngombe so ala tene ti ma lakue ape. Ayeke ti mbeni so ayeke sigi na le ti nduzu. So asara essai ni biri. Agbi ngonda na mbage ti Pindao. Kâ ala baa mo ta feu de brousse so. Gi mbeni kete essai laa. Moral na ala aturugu, moral. Chef suprême ayeke na poko ti ala. État-major ayeke poko ti ala. MINUSCA ayeke poko ti ala. Russie ayeke na poko ti ala. Rwanda ayeke poko ti ala. Burundi ayeke poko ti ala. Congo démocratique ayeke poko ti ala. Gabon ayeke na poko ti ala. Congolais ti Brazza ayeke poko ti ala. Cameroun ayeke na poko ti ala. Nzapa abata ala Centrafricain, ala lango nzoni. Fade kekereke e yeke wara tere na 19h30. Parce que kekereke na 16h30, mbi na président e yeke tene tënë. Après tënë ni awe, mbi ga titene mbi sara compte rendu ti mbi mbage na ala. Secret encore façon ayeke ape. Nzapa abata ala, Nzapa abata kodro ti e. Ala girisa masque ni ape. Ala girisa sukula maboko ti ala ape.